welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Basi nditu usiku uno muli bwanji nanga masana amene tinali ndi chikondwerero mwambo wa Easter umene nditu amene unaenda bwanji. So guys, nkhani tikambana ya ku Jerusalem. Ku Jerusalem especially tukamba nkhani kuza ndi ma Palestina chifukwa ndi kunapangidwa occupied yolengedwa ndi ma Israel. So kumene kuku ndithu kuli ma Christians amene ndithu leloli makondwereranso mwambo wa umwewu wa Easter kanjedza. Mwambo wa Easter ndithu kumakhala kukumbukira kubadwa kwa Yesu Kristu. So it's a big deal, kumaso ndi big event mu Christian world. So very important kwambiri, ndizoyenera kuti izofunikira kwambiri tu Kristu zokulonse ndithu apange akhani mwambo chani. Yeah. So zinapiza kuona kuti ku Jerusalem pamene iwo anali akufuna zoti apange mwambo umene uwu. Kumalawi ndithu apangaso ndopasana video ya athoyena kumalawi. Pamene anali busy kuti akupanga mwambo awo. Yeah, zapeza kuona kuti ma Israeli basiru kwaletsa moti sana chite mwambo awo. Yes, mwambo wa Easter ku Jerusalem sunachitike. Ana kuna bwera polisi. So the same zimene zinachitika pa Idi pamene Asilamu amakondwerera chisangalalo cha Idi, basitu kubwera asilikali a Israeli kwambaso kwathamangitsa kwathira mategas. Lero akhristu akusangalala chisangalalo cha Easter yaiso ndithu kwakaniza kwathamangitsa. And zomvesa chisoni kwambiri zonna kuti pali china chakenso mujimvaso mpaka na up to date still mujimvabe. Basi ayudawo amene onde Bible limanuza kuti iwo ndodalitsika like khanga anthu opanda maubungu basi khanga anthu opanda maubungu. Iweyo if you don't feel ngati iwe sukumva mu mtima kuti azibale anga akanika kupanga chikondwerero cha Easter, iwe ngati sukumva mu mtima kuti azibale anga akanika kupanga chikondwerero cha Idi, basi weyo kumbukhala basi poti basi Israeli ufunika kumento muda kusugwira yayi ufunika kumento. So today zinthu zimene amatuza Netanyahu wakhakona mizanthu anthu ambiri akhakona mizanthu, right? Akuti ayi ku Israeli ndi home ya makristu ama kumene kundithu kumene kuti sefu chanchani zabili bizon zabuboza zokha pamene takhalu wonse ma video anthu akulavuliridwa. Israel, the guardian of Christianity in the Middle East. Israel, the only country in the Middle East where the Christian community is thriving. Israel is the only country in the Middle East where Christians can practice their faith with full rights and in total freedom. So ena atobwa ndi propaganda like yona kuti na sintha ya nkhondo ndesa amafuna kuti iwo akondwele cha nthawi ya nkhondo. No, it's not like that. Pali business iwowa chikristu samachiona ngati chinthu. Chikristu ndipo amachinyoza kwambiri. Chisama samachiona ngati chipembedzo. Chisama amachinyoza kwambiri. So iyi si coincidence kuti zangochitika yayi. Koma ndi zinthu zimene zili m'mitu mwawo iwo kuti Kristu onse ndi ndani amenewo sangapange Easter. You understand? So inuyo ngati munali ndi nthawi yokhala commemorating Easter, anzanu abale anu sanatani sinakondwerere nawo. Ngati munali ndi nthawi yopanga Idi, anzanu azibale anu sanakondwerere nawo mmene munachitiramu. So nthawi zonse tikuyenda tikuwayikiza mapemphero komanso nthawi zonse tikuyenda kuyankhulapo kuchitapo kanthu pa nkhani yokhoza ndi oyipayo opondelezayo tikuyamba ndanamenepo tikuyamba tsopano achina Israel ma Zionist. So yeah, ndizoti zosabeba zosayenda right? So tikamakuza kuti adani anu ndi awa anthu amalanga kuti basi makuti. So awa ndi ma Zionist amene tikulimbana nawo apawo amene ali oyipawo.
koma no still be tikuona kuti aliponso ndithu ma Jews Ayuda, very beautiful souls, very beautiful people, you know, the Jews, very intelligent, very smart. I mean, nachidom yani tukamba, I mean, those who were mentioned in the Bible and in the Quran. I mean, chulidwa mabuku hawili amene wawa koma awawa mazionist awo obanga dziko mu 1948 mukathamangisana nkupanthu ena ali umeneko amene wanda amene tukanena kuti ndoyipa tukanena kupanga voice out. So guys, thank you so much. Okay, sikula lero ndirakanjidza guys. Aona zani. None mukonera mu inde. Eno cheni kutoilele kerere board. Lazima anaika sanu zao panise. Inde. Nani yake nalimene. Tajoina na memu kwa nite kujoina tajoina. Bomba. Very good. Glorious Light International Church. Inde kanjeza mukonera. Ndikuonese ndisogoloko kuti mpingo sedikosonkhana kudoko. Kanjeza. Adokwa dikuzi wazaya kujabulaga ale. Mpingo sedikosonkhana. Kama mira ndikuze kama kufuna kafoni. Kama ilache ndebu wana makanaiza basi. Kama makanaiza kama wao. Na mwili wa mimi. Dela zungulia sanga bwana. Sisi kwa Edino. Sisi ubeba nafanya kasija. Sijambula mwana dule ndo bati. Ndio ukala. Akuti ndile kupata. Zoda ila ibisa maziwa. Ndakururukira. Yes. Dona waseti. Kana ngani bene kanjeza. Wakuchibula kanjeza. Amari bega kubenya kanjeza. Ameni Yesu amoyo. Ameni Yesu amoyo. Inde ameni Yesu amoyo. Yo eruti biga no mwana ko. Watara kajoina kasunjaina kanimele kuti. Ni makajeza. Yesu wabo. Ajotsa agenda zanga yawe. Mikrofoni ameni Yesu wabo. Ameni. Ameni Yesu wabo.
Malawi cameras.